Наци библиотекинче «Асамлӑ тӗрӗ» клуб ӗҫлет. Ӑна 2013-мӗш ҫулта Евгения Жачева ал ӗҫ ӑсти йӗркелесе янӑ. Халӗ тепӗр маҫтӑр Надежда Кузнецова ертсе пырать. Тӗрӗҫӗсем хӑйсен ытармалла мар эрешӗсен куравне уҫнӑ. Наци библиотекин пӳлӗмӗнче уҫӑлнӑ куравра асамлӑ тӗрӗ клуба ҫӳрекен 20 маҫтӑрӑн паха ӗҫӗ. Авалхи йӑлана пӑхӑнса, тӗссене тӗрӗс суйласа илсе кирлӗ ҫӗре вырнаҫтарнӑ эрешлӗ кӗпе, туй минтерӗ, кӗрӳ тутри, ҫӗвӗсен пӗлтерӗшне ӑнланакансем вӗсене несӗлсен кӗнекине вуланӑн туйса тӗлӗнеҫҫӗ. Тӗлӗнмелле вӑрттӑнлӑх. Ӑна вӗренетӗн те ҫӗр ҫывӑрмасӑр тӗрлес килет, ҫӗнӗ япала туса кӑтартас килет. Вот хамӑн ӗҫсенче ҫавсене тума тӑрӑшатӑп. Тепӗр занятине килетӗн те ай вӑл хавхалантарса ярать. Татах ҫӗр ҫывӑрмасӑр тӗрлес килет. Асамлӑ тӗрӗ клуба ҫӳрекенсене хӑйсене те асамлӑ тӗрӗҫсем тес килет. Вӗсем кашни кӗҫнерникун каҫсерен пуҫтарӑнса ӗлӗкхилле каласан улах лараҫҫӗ. Вулавӑш ӗҫченӗсем ал ӗҫ ӑстисене кирлӗ кӗнекесем парса пулӑшаҫҫӗ. Библиотека вӑл халӑха пуҫтаракан вырӑн. Библиотекӑна ҫынсем килеҫҫӗ, литературӑна ыйтаҫҫӗ, кӑсӑкланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак кружока, клуба наци библиотекинче йӗркелерӗмӗр. Унсӑр пуҫне электронлӑ кӑларӑм та хатӗрлесе кӑлартӑмӑр. Ҫак кӑларӑм вӗсене тӗрлеме те пулӑшать. Унта видеоматериалсем те пур, мӗнле ҫиппе суйласа илмелле, мӗнле канвапа. Клуба ҫӳрекенсем вӗренӗве пӗчӗк эрешсенчен пуҫланӑ. Малтан пысӑках мар салфеткӑсем, йӗп чикмелли минтерсем тӗрленӗ. Куллен усӑ куракан маскӑсем ҫине те управ паллиллӗ эреш лартнӑ. Тӑрӑшуллӑ хӗрсем кӗске хушӑрах калӑпӑшлӑ ӗҫсем тӗрлеме ӗлкӗрнӗ. Клуб йӗркеленнӗренпе кунтан виҫҫӗре яхӑн ӑста вӗренсе тухнӑ. Паянхи кун чӑваш тӗррине тӗрлекенсем йышӗ питӗ нумай. Ҫак ӗнтӗ вӑл чӑваш тӗрри кунне палӑртни питӗ ҫыхӑннӑ пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн сенкер экран ҫинче чӑваш хитре тӗррине кӑтартаҫҫӗ, тӗрлӗ-тӗрлӗ хӑш-хӑш районсенче тӗрленине кӑтартаҫҫӗ. Ҫавна курсассӑн кашни ҫыннӑн ҫак хитрелӗх патне чун туртӑнать. Ҫак хитрелӗхе туса пӑхас килет. Культурӑпа ӳнер институтӗнче халӑх пултарулӑхӗн кафедрине ертсе пыракан Раиса Васильева тӗрлеме вӗренекенсем патне эксперт пек ҫӳрет, ӑсталӑх сехечӗсем ирттерет. Тӑван халӑх эрешӗсене килӗштересси унӑн Евгения Жачевӑн ӳнер хайлавӗ шайӗнчи ӗҫӗсенчен пуҫланнӑ. Эп хам пурнӑҫра ҫамрӑк чухне тӗрлесе те ӳсмен. Ҫак Евгения Николаевна Жачева паллӑ тӗрӗҫӗ пӗрре пирӗн пата культура институтне хӑнана пычӗ те ҫавӑн пек курав хатӗрлесен. Ун хыҫҫӑн манпа паллашнӑ хыҫҫӑн ҫур ҫул шӑнкӑравларӗ мана. Ҫавӑн пек явӑҫтарчӗ тӗрӗ патне. Хӑй патне хӑнана чӗнсен кӑтартрӗ те хӑйӗн чаплӑ ӗҫӗсене. Пӗрре курсах юратса пӑрахрӑм. Ҫавӑнтанпа ӗнтӗ эп тӗрлеме пӑрахман-ха. Наталья Александрова чӑваш тӗррипе кӑсӑкланса кайни вунӑ ҫул ытла ӗнтӗ. Наци библиотекинчи клуб ҫинчен вӑл интернетра вуласа пӗлнӗ. Эрешсенче пирӗн халӑхӑн пурнӑҫӗ, чунӗ, ӑс-хакӑлӗ. Хӑвӑн ӗҫӳнте ҫакна кӑтартма пултаратӑн пулсан ҫакӑ мӗн тери пысӑк савӑнӑҫ. Телей ку, тет Наталья. Чӑнах та тӗлӗнмелле терӗ ку. Каласа пама ҫук ӑна. Кунта мӗн тӗрлӗ пуянлӑх чӑваш халӑхӗн. Пирӗн асаттесен, асаннесен, мӑн асаннесен. Вот эп ӑна паянхи кун та юратса тӗрлетӗп. Тӗрӗссипе вӑл питӗ кӑткӑс. Ҫӑмӑл мар вӑл. Ӑна пурте тӗрлеме те тен пултараймаҫҫӗ пуль. Мӗншӗн тесессӗн ӑна хӑйне евӗрлӗ шухӑшлав кирлӗ. Чун пуянлӑхӗ кирлӗ. Чӑваш тӗррине хальччен самай тӗпченӗ, нумай кӗнеке кӑларнӑ. Кашни тӗрӗҫӗ пӗлет, чӑваш эрешӗсен 68 ҫӗвӗллӗ хӑйне евӗр азбуки пур. Клуба ҫӳрекен маҫтӑрсем авалхи ӑсталӑха малалла тӗпчеҫҫӗ. Ман умра акӑ ӗҫ выртать. Ҫак ӗҫри пӗтӗм вӗтӗ эрешсем ҫӗре пӗлтереҫҫӗ. Вот. Ак юнашар выртать Наталья Викторовна тӗрленӗ кӑсем шыва пӗлтереҫҫӗ. Эпир малашне ҫак ӗҫе малалла тӑсасшӑн. Эпир хальхи вӑхӑтра чӑваш тӗрринче тӗл пулакан кайӑксене веҫех пӗр чӗре пуҫтарасшӑн, чӗр чунсене пӗр ҫӗре пуҫтарасшӑн. Ҫавӑн пек малалла эпир пӗтӗм мӗнсене пуҫтарса пырасшӑн, пӗчӗк вӗренӳ хатӗрӗсем тӑвасшӑн. Чӑваш тӗрри ӑсталӑха, ӑса ӳстерме анчах кирлӗ мар. Тӑван халӑх эрешӗллӗ япаласене яш-кӗрӗм кулленхи ҫи-пуҫра та усӑ курма тытӑнчӗ. Халь тӗрӗллӗ телефон енчӗкӗсем, куҫлӑх хутаҫҫисем, пир сумкӑсем модӑра. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Дмитрий Макаров.